Mui rao amohela lenaneong la rona le bitswang ke Mollelwa Poetry Session mo teng o tlo utlwa dikakapa batho ba tummeng ba etsang ntho tse ba tummeng ka tsona ba bapalang ka mantswe ha ba etsa ntho tse ba tummeng ka tsona. Nna la ka lebitso ke Scusa Bell ke mona bo Regina Bell kgaitsele Petita Bell. Mona he ke tlo qalla ka seroki sa pele o tlo utlwa talente ha etsa ntho tse ba tummeng ka tsona. Nna fe Anka ka dula fatshe ke tlo ba mokgutshwane haholo ha ke re jwale ke a dumedisa bana beso le hantle ke tswekere hleng ke tswekere ka lebitso nna ke Boyzer Simama ke monna wa dikatiba tse ngata hodima hloho ke seroki ke bapala dikalaneng ke actor ke photographer ke presenter ke moruti ke comedian mara ke qabohle ke qadile ho ngola dithotokiso ho tloha kgale ke ntho e ke tla reng ke tlolo ya ka ho tloha qalong le preaching ke ne ke ngola dithotokiso bo tsitsitweba ke tweba e nyenyana ke thothokiso ya ka eno ke ile ka utlwa ke preaching ya etsa ya ka ke kopa matla a matjha ke kopa matla a matjha le nna ke hlahe jwalo ka senatla ntate ho wena ha ke batle tse ngata ke hloka fela ho ipata ho lena le fifi ke tshepile ya hao kganya e tle re ha dira di batla ke hlahe se ke na le matla e tle re ha bang halala ke ba hopotse pale ya moshanyana sankatana hore ba kile ba monyatsa kgodumodumo lehlakoreng a hlaba a pholosa ditjhaba le Bibeleng Dafita o ile a bolaya Goliata ke kopa matla a matjha lebelo la ntshwege ke ikemiseditse ho le matha la hao lebitso ke ntse ke le babatsa wena Jehova wa mpatala ha ke phela ka tlala o nrarollela mathata ke kopa matla a matjha ena ke pale ya barwetsana ba bangata borwetsana ba tabolwa ka lehare ngwana motho yaka o sewa ke dimilione tsa mahare wa kena jwalo ka leshodu le senokwane o utswa borwetsananyana ba hae o itibaditse hore ke madi a hao ena ke pale ya barwetsana ba bangata hoseng wa iphapanya yaka ha wa motshwara ngwana motho yaka a ka iphanaha hoba lapeng o dutse hodima mashala ena ke pale ya barwetsana ba bangata ha ile sekolong wa iphapanya yaka ha ona mathata le leng letsatsi o ile wa fihla o mo reketse tse nyane dipijama o re a di apare ha qeta ho hlapa ho ne ho bata a re wa ipuella wa re ekare o so phapha wa fetoha sehanyatha ka molala wa motshwara le boteng wa mo batanya wa tswela pele ka ketso tsa hao tsa bollotsana ena ke pale ya barwetsana ba bangata hoseng ngwana a tsoa lihlo le eme madi matitjhereng a re o fahluwe ke patsi a ile feta matsatsi o mo tlwelletse a bapala kgathi metswalle ya bona madi painting baholo ba phakisa ba re ke nako ya hae ya bosadi ena ke pale ya barwetsana ba bangata le ile la fihla letsatsi ngwanana wa tswa ka lemati wa kgutla le setjhaba se tshwere diphafa le diphadi kgodumodumo ya ithola ka hara letamo la madi kgetlo la pele wa ipuella ka leleme la hao borwetsana ba ka sehloho o butswitse o nahana hore nnete keke ya hlola e tswile bona jwale o swabile nnete e tswile ena ke pale ya barwetsana ba bangata ke ne ko tshepile tshepo yeno e fedile mohlano o mpitsetsa phapusing ya hao re ke tlo o sidila ya ka kotlo ke thotse empa ba bangata banana ba thotse ena ke pale ya barwetsana ba bangata lefatshe lena
ke la Jehova le tsohle tse ho lona. Lefatshe le nkuweng ka dikgoka ho beng ba lona. Ka thetso ba tshepiswa matlonyana a mabota ha ba ka furalla naha ya bona. Ya tshwana hantle le sa Sodoma le Gomora. Ba tshaba le ho heta hoba ba tla fetoha letswai jwalo ka mosadi wa Lota. Ha e le batjha ba selemo sa 1976 ba re ena taba re keke ra e emela. Mmuso wa e bohanyapetsi rona ra o emela. Dikulo re tla di emela. Re ke ba jwetse ka sekgowa ba seke ba re mohlomong ke a ba seba. Like wounded lions we fought, bravely with no fear we stood, hand in hand we never moved. They kick us with their iron boots, some their triggers they pull, but we hold on, behind us been leads and roar. Songs of struggle was our remedy, asking questions to Ramasedi, Babakuze kubenini, black child being oppressed, ebusuku na semini, while white have power to infinity on my forefathers' property. We took our chances on cues of changes, hoping that our acts will see no black or white. Our acts will equals to all. Our acts will set us free. For a long time, we had a dream prophesied by Martin Luther King that one day black and white in the same table they will sit. My master will wipe my feet. Battlefields will turn to peace field. Chains of apartheid will burn to ashes. We shouted, Amandla, to the hammer that break the chains of apartheid's gates. Amandla, to the lions and lionesses who brought peace and harmony to this jungle. Now, the new day is out. We hear the beat of the drum. No more flowing chairs that made us drown. Our skin color is no more black but brown. You are no longer undermined because of your short hair. Because you make it happen for the fruit of success to bear. When they show you that they don't care. Come on, Wanamu Africa, stand. Opportunities are in the palm of your hand. Bona, hashtag, you will trend. Re go qoqele taba hanulla e tsebe ho qaqa ena ke qaqa e qaqile meqhaka jwale nna ke fellwa ke maqheka hore nna nka iqaqisa jwang ha se hore ke a qhosha empa moqhaka ha se wa ka re ke theohe qhoheng hoba nako ha se ka e ba teng hana jwale ke tla beya khutlo empa ke fielwa ne ke itukisa ha ke tshujwa ka lora toro ya mehlolo ena ke pono ka ikana ne ke sa otlwa ke dibotlolo khomo kapa dizolo motshehare letsatsi le itshwere le theka ka utlwa leoto le tlala sieta mangwele ke a tetema molomo ke a o bebenya mona mahlo a ka nanthetsa o ne a le motshwana meriri e otla mangweleng kwana sefahleho se le boreledi sa nkgwana empa mahlo a hae a natletse bolotsana e ka pelong nna ke a hlapanya mona na mme ke motholletse morwetsana ga atumelana ha fifala melomo ya kometsana mmele ya ho hlana hey ra hemelana ka mora motsotswana a re hona le tabanyana a mphuralla a sheba kwana ke kopa mphe diaparo tsaka ke ile ka khumama ho di lata ka fumana sa butsi diatla mmele o le moholo sa Goliata ka tlolela lebota ho iphaphitha mona na ke kopane pela di falla ke itshepetse le bitla ka sheko ke a patwa hoba nthwena ha ke sheba mahlo a ka fahlwa ke rapela ha bosiu bo kampa basa ya ka ke a hweletswa Boyzer tsoa ntlo ya tjha ha ke re phapha tsohle e ne le maka e ne le toro fela e senang mabaka ha ke ngaka le hanka ka qhala ditaola nka o jwetsa maka empa ke na le sebete le matla sa o ema ka hara noka e lehlaka ba re monga madiba wa mpatla o nang ketetse ka bona setopo le mohatla ebile a nhwehla ka lentswe la haele magwerehla baloi ba batla ho nqeta ho mphethola sethotsela empa ha ba khone ho nkena hoba nna ka bonna ke tlhaka madi a ka tshosa dingaka ha ke le teng sebayeng noa ya falla sa ka setsokotsane se feta sa lehodu o tswana ha ke le ntweng banna ba hloya ho nkalla hobane ba tseba hore nka iduba thankga
ha ba etsa tjena ba nkgwatha hobane ke tlalallana ho kwata ke soka ke bua ditaba ke bua jwang hoba ha ke ngaka ke seroki fela sa moithutwana ebile ke ya kgalema batha ha ba ntlohelle nako ya ka ya tla hana jwale kalane ya mpatla matshwele ke tlo a phatsa ke a kenye dibata tsa o kekete ho lebala mathata o ka nna nqella qamako ke tla re lesedi le tjhabe ka pele le ka morao hore balakatha se ke le teng ka hare ho ntao lesedi bana beso. Jwale ke nako nanela o le monate haholo ho tloha Mantaha ho fihla ka Labohlano 12:30 o se ke wa fetwa ke taba tsa makeisheneng ke taba tsa ditoropong ke taba tsa mapolasing motho ha ona mo re sa keneng teng ha ona mo re sa kokoting teng jwale ke nako la boqhetse ke bo bokalo re a le boangwaneso o ikutlwetse ka moo seroki sena se thatholohang ka teng se lebale re sa le morao ho #ke Mollelwa poetry session mo teng ya o tla bona diketsalo tsena kaofela di etsahala ha re atela pele go nkela seroki se seng utlwa talente ke lebitso la ka ke Nthabiseng Maphutse setloholo sa Bataung le Bafokeng ba tshele madumela lekgonono nnete ha e dumele. Ke tswa Sebokeng Zone 10 Extension 1 Koval. Ha jwale ke moithuti college ya Chris Hani Baragwanath Nursing Campus ke ithutela booki. Atjhe ka nnete re phela diheleng. Fatshe lena le tletse ditsietsi tlokotsi koduwa bona highway la bana beso. Matsoho a tshwara dihloho ra theha setswalle le monna mateneng ha sehloho se hlasela tjhaba sa rantsho. Bona monna o fetohile phofolo hara lelapa selalome sa ho itisa ka kgapa tsa mohatsae. Bana ba sitwa ho thiba dintwa thipa tsa fofa moyeng mosadi a ntwa itshwara ka bohaleng. Letlalo la hae la tlala maqeba madi a qhitsa pontsheng ya bana pelo ya hae ya emiswa ke bohloko bo sa feleng. Se sa feleng se a hlola atjhe ka nnete re hlolletswe. Matlo ho tjha a mabapi naha e tuka malakape empa kajeno ho se ho thwe taba tsa batho ba babedi ha di kenwe. Morung ha o sa phela tsona ditau monna o se a le jwalo ka phiri hara boya banku. Ha o tjha tjhetjha ntja e tla ja ntjanyana ba bangata ba fetohile diphoqo hoba ba sitwa ho phahamela mapoto. Ba mathela ha boboi mo teng e leng teng thari mo ba bangata ba shwellang teng ke ho selle hoba atjhe ka nnete re phela diheleng. Ke utlwa monate ha o le teng. Ke tlelwa ke matla jwalo ka Samsone. Lefifi tloha mona ntho tube a ko suthetsileng e se e le sebaka jwanong le dilemo o ntshirile kganya lesedi le fetang botle ba dinaledi le phunyelletsang hara qaka tsa bophelo hara mpa ya bosiu ka iphumana ke hloka pelaelo ke tseba hore ke wena ya kgalemela mawatle. O tabola maqhubu ka lehare o bula ditsela naheng tse tshehla moo ho omelletseng wa kolobisa jwale o kolobetse ke be mokgethwa wa hao ha o ratile wena nka rata ho qala botjha tjhesa mekgwa ya ka ya ho swabisa o ntsibise ya hao e phidisang ebile e tshidisa ballelang ka hare. Ke batla ho phahamiswa ke wena matsatsing ao ke fellwang ke matla hoba ke phelela ditakatso tse pelong ya ka le ha ho le jwalo ntse ke sitwa ho kgotsofala moyeng empa sephiring moo ke kopanang le wena ke buang le wena nketse ka mosa
o ntlhubilele mofuthung wa diatla tsa hao, o ntlhapise. Ke kgephohe bonna ke tshwane jwalo ka qalong, ke be sebopuwa sa setshwantsho sa hao. Ke utlwe monate ha o le teng. It sure feels like we are living in a place called hell. The world has so many breaking news. Each day my ears are blocked by lies concocted by the government. I wonder if any of us hear the bells. I wonder if any of us still has a voice to express worries burdening a generation that is called depressed, and those that feel suppressed by political wars that are not even understood by just scratching the surface. An emergence of a new era replaced peace with pieces of dark walls. To keep your place in this world, you first need to understand that there was never such a thing created for you here. Your evolution is way bigger than where you think you're meant to fit in. I don't know about you, but I am getting sick of watching this play. It's a plot of misconceptions put together so well to keep us entertained and distract us from unlocking the third eye. That's why we have beasts roaming the streets, hungry for the taste of blood, armed with forces to slay. Any value left to detract from the human body, anybody can become a fist. Forget about the law, it can't protect you from your skin color. I mean, how many black men have to die to emphasize the fact that black lives matter too? How many women need to die to erase the question, am I next, from the minds of our daughters? Common road. They say that we're free while we're falling, but we're fighting. So what should we call it? It is definitely not freedom. Neither do I see it as democracy. I can bet my money on hypocrisy. If I had to collect a cent every time promises turned empty after elections, I would be rich by now. I would have settled debts made by the ones put in power, controlled by those who chose to hide from their kind, because they know that a man can become bold, cold, ruthless, and prove that a creature he is no different than the rest of the carnivores that sit at the tip of the pyramid. Survival of the fittest. It's a mad world, and the only escape, they say, is suicide. Maintain your faith. It might take you out of this filth, because it sure feels like we are living in a place called hell. I see you there. Yes, you. You are looking at me as if I am just a nurse, right? The one feared by the society like a black man fear the cops. The one who would rather break down instead of building up a society. With my attitude, it is said that I have made people more sick, prolonged their stays in hospital because of my lack of communication, commitment, care. I have been labeled just a nurse, right? Well, allow me to introduce myself and give you a scope of this ancient practice. I am an advocate, a voice of unheard patients that lie in their beds hoping to be healed, not just physically. I aim to create artistic history with my hands and actions. I bring no harm. In fact, the opposite is my mission. When your loved ones is out of sorts, I am the one that sorts them back together. Given informed consent, I seal off wounds with these hands. I wash away pain. Can't you see that I am a healer? It does not matter your age, race, religion, or belief. You are entitled to quality universal access to health care. It does not matter in which part of the world you live in. I am always dedicated to you. Ubuntu forms part of my morals. I value Batubili. It does not matter any history you disclose to me. A therapeutic environment is always prepared for you. Have the right to be named and treated by a named healthcare worker. And in case you are still wondering, I am not just the nurse. I am student nurse Nthabiseng Maphutse, and I am here to change the narrative. Dumelang, lebitso la ka ke Thaba Morobane.
content producer ho Lesedi FM. Na o utlwile taba tse monate tsa SABC Plus app. E ka ba na o so e downloadile, iketsetse molemo. Downloada SABC Plus app, o be le tshebeletso tsa o di ratang tsa television, o be le tshebeletso tsa o di ratang tsa radio ho SABC Plus app. Hohle mo ka bang teng. Iketsetse molemo. SABC Plus app, monate, monyaka, thabo ka nako tsohle. Hai movie maka ha bahlei bona boqhetseke bo bokalo mantswe a phefa talente o ikutlwetse seroki sa rona ha se etsa ntho tse se tumeng ka sona ha ke batla o senya nako ke a bona mo le nteng o natefetswa holo e re ko pchatle ko re he ka seroki sa boraro. Dumelang ya dutseng mona ke Sue the Black Poetess mabitso a mang ha re ba tlohele hobane lebitso la motho ke kgomo ke tswa motseng wa Tumahole Paris ke mongodi wa dithothokiso le nna empa ha ke soka ke tlolela boemong bane bo nka kgallang ho tlolela ho bona ba ho ngola dibuka jwalo jwalo le ba ho ngola didrama jwalo jwalo. Itse a le mobe hona wa ho ipata ha o mo bitsa bobe bona bo fokotsang le lerato ha o mo atamela bobe bona ba ho mongala ha o mmona le ho monahana o sa monahane a hloka le tsa ho dula e hloka tjhebeho e le moshejwahang motho o kile a morata le yena o kile a ratwa le yena a qetile dilemo a omme ngore sa le hwatata lemo tsa modimo nthuse ke fumane lerato itse sebepeho sa hae se le setle a ikemetse e le babala boka morao ba hae e le dithaba bo bontsha bosadi kaofela sefahleho sa hae se le boreledi a fetoha ba mo hloile ba mo hloya jwalo ka lefu hoba yena ha se tjhelete mosadi ha se mmao le ka metsi a ka o tshela pelo e fupere lefufa le lonya a tletse kgalefo e fetang ya leqhubu la lewatle le ho mmao a ka o kgutlisetsa a puo pha lentswe le tswe ka o otloloha e tswe ha se monwana ha le khutli mosadi ha se mmao le ka metsi a ka o tshela. Moshejwahang motho tlhao ha o ikgethele le ha ke ne ke lakaditse ho tshwana le bohle ka botle hoba ke fetohile sesongwa ke fetohile setsheiswa le seipone se a ntatola se baka bobe ba tshobotsi ya ka ebile ke kgotswe hore ke moshejwahang motho tlhao ha o ikgethele bakeng tsa metswalle ya ka ke bonahala ke sa tla le hole hore ha e le nna ka tshobotsi ke a tshabeha ho kile hwa thwe botsho bo botle empa ha e le ba ka bo hlotse ke botsho ba lefifi la bokantjane hore o ka bo kgwatha mohlomong wa bo fokotsa nka ba beterinyana athe ha se botsho empa e le tshobotsi hobane motho tlhao ha o ikgethele ka jeno ke hlotse camera ke palletswe ke makeup ke ipeile hantle hore ke moshejwahang ke peo e sele ke fetohile sesongwa ke fetohile setshweiswa hobane motho tlhao ha o ikgethele me le mmao pelehi ya ka ha ke tsebe ha ke ya ka feta ho yona mme o hanne bohloko ba yona ke so bopehi ditho tsa mmele a sita ho ka itela boima ba ka kgwedi di le robong fela a seke a batla ho utlwa letho ka diphetho tsa boimana mmeleng wa hae ke tsamaile ke soka ke ba sebupua ho hang o se hloho jwang wena mme o mpolaya ke sa le setho fela ka hare ho wena le lebitso ke sena lona ka jeno lena ke ipitsa ke bitswa mang ka lebitso hoba ke hodile
ke kene ho le jwalo lehodimong hoba nna ha ke na molato. Ke leboha ha o ile wa nkganetsa ho bona lefatshe mme le tshotleho ya lona. Hoba ntate ya mahodimong o ile a nkamohela. Kajeno ke dutse ho yena le yena ho nna. Ke maswabi hoba bobedi ba rona nna le wena mme ha re tsebe hoba bophelo ke eng. Le ha mohlomong o hopola hore wena o ke a tseba. Ho tseba mang hore ke ne ke le ngwana hao wa ho qala le wa ho qetela. Ke botsa wena hoba o ke a tseba. Empa eseng hoba ke kopane le ntate ya mahodimong a ntjwetse hore ntho e tjena ha o qale ho etsa. Ebile ka mehla ha o bona mabitla. Empa ha phetse ho hauhela. Ha phetse ho etsetsa ka moo o kopang ka teng ka lebitso la mora hae a inotshi. Mme le mmao. Nkareng ha ke qala ho ahlamisa molomo wa ka peo ena e hlabosehang. Eo mohopolo wa yona e leng o thobothelang botibong ba pelo. Ha nka bua wa mamela ha o botswa ho thwe peo ena e jetswe ke mang. O ka nsupa ka monwana o reng hoba ke nabe ke sa iketse empa e le yona e nammeng ya kenella ya thobothobela le manolonyetsong a pelo e tswe ke lerato. Ntho e se ka letho empa e le mpho ho tswa ho Ramasedi. Ha o re mahlo ke diala tshelano ka ditletse wa site wa tlosa molomong wa ka. O se o ntheosa ka mehopolo ya kelello tsa hao. Utlwe o labalabela tatso ya ka athe ha ke so qale. Ebile ha ke so qete mohlomong nka o qetella eseng ka maikemisetso empa ke susumetswa ke lerato. Kobo e mofuthu seapesa bohle ka hlompho le boikokobetso lerato. Monate o hlokang tlhaloso ya letho. Mphe sebaka. Ke o phehlele saka sefuba ke ntshe a pelo ya ka mabina ka lenane ke o bele a ka maikutlo ko tekele ya ka mehopolo. Mphe sebaka. Ke o ratile wa ntlhokela mabaka ke o tshepile wa ntshwabisa ke o hlokile wa itlhoboha nna ke o file sebaka. Ka o emela wa ya lolololo ka beta pelo wa mphethola sethotho ke o hlokile wa itlhoboha nna ka o lebella wa ntiehela. Ka jeno lena o llela motsotso le sebaka ke o ratile ka tsohle tse teng ka hare ho nna lerato leo o le feditse wena fela pelo ya ka ke o file sebaka. Ka tla ka etsa phoso ya ho rata phoofolo e bitswang motho. Motho ya tswetsweng ke mosadi jwalo ka nna, motho ya hlahileng jwalo ka nna, ya ikabe mme ebile nyopa. Mohlomong ka be ke sa tswalwa kapa hona ho teana le wena. Ka jeno lena bophelo ba ka ke tsamaya ke atla. Ke fetohile moleleri ka hare ho lerato. Nako ya nkotla, ya ntlatlapa, ya ntlontlolla, ya ntlhokisa botsitso, ya nketsetsa moferefere. Ha ke be ya hloya ka mosamelong, ke tsoswa ke ho bata ha kgapa tsa ka. Nna thatohatsi, palesa ya pelo e hlokileng ho tshepahala. Ke qetwa ke nako e dubanang le kelello tsa ka. Ke imetswa ke metsotso e sotlanang le maikutlo a ka. Ke hatellwa ke metsotswana e tetebetsang pelo ya ka. Ke sithabetse mohopolo. Ka tla ka etsa phoso ya ho rata phoofolo e bitswang motho. Ntokolle. Ke lekile ka matla ho lokisa pakeng tsa ka le wena ke hlolehile. Ke batlile lebaka la ketso tsa hao ha ke le fumane. Ke fetohile ebile ke tibile ka lebaka la hao ntokolle. O ngamola hlooho,
o ntlatsa kgalefo e fetang ya diqhubula lewatle, o nkgwebetha maikutlo ntokolle, pelo ya ka e peperane, ho bohloko ke mamelletse ebile ke imetswe, le se wena o sale, ho bohloko empa ho bohlokwa hore o ntokolle. Moe ke a leboa gore ebe o bile le rona mona nanong lena la rona le monate ke Mollelwa poetry session ya tshepa le dimela o bone boqhetseke wa bona talente wa bona ka mokgwa bana ba Basotho ba bapalang ka puo ena e seka le rona re tla re gola re ka ba tjena ra kgothatsa le bana gore ba mathe ka puo ena ya Sesotho se lebale re sa le morao ke ke Mollelwa poetry session. Nala ka lebitso ke Scrooge Bell kopana le nna moqhobelo o molomong le sonta se sengwe ho Lesedi FM ho renya 12 motsheare wa tšho ho renya boraro. Lesedi FM ke Mollelwa ka bongwana na.